Sir, tak jora, bwswk jora vote paikha? Debtamura East, West ni oro dui dorja tongo. Oro kaisa hwnkhe 50 ni niche oro 59 something, 59. Tak swk jora je presiding officer bai kok salaimani kaham no choli tongo, thik thak no choli tongo, kono problem kwrwi, EVM rok bo haino technical issue ni kono omo kwrwi. Je asa khaio kaham kheno cholinai. Sir, phung kwchangni jora o je lukurok je oro line bachalaimani, tak jora kunu incident wngma rok nukjak khna? Tak swk jora oro jaga tongya kho, baki jaga rok bahai bo khobor maya. EVM machine rok kunu nosto wngya khna, tak jora kaham no choli tongo? Kaham no choli tongo. Tabuk swk jora. Singilimo thangkha, aroni Koimura ni tinta polling station gurikha, Dewanbari o duita polling station, tabuk oro South Bormura, oro duita polling station visit khaikha. Thung booth center o tini visit khlainai de? Je mansak naiwano, je guri nainai, jehetu elaka 46 polling station tongo, 46 polling station o to thangmaiwani sombhob wngya phano wngnai, je thangmasak thangnai. Oro nini koita jimi noro line bachamani? Ha? Dwkha? Vote mariya kha?